Bréngs mer nach eppes ze drénke mat fir beim Iessen? Jo, wat wëlls de dann? Oh, maach mer e Glas Rouden an nach e Platt Waasser. Jo, d'Iesse kënnt geschwënn. Huel alt scho d'Zeidung ewech. Wousst du, datt Lëtzebuerg no den USA de weltwäit gréisste Finanzzentrum fir Investmentfongen ass? Wat ass esou e Fong am Fong? Ech versti souwisou näischt vun deem Artikel hei. Et geet ëm Suergfaltspflicht vu Betriber, Nohaltegkeet, Mënscherechter an de Liwwerketten. Wat der Däiwel? Bei der Liwwerketten, do ass et wéi bei der Killketten, déi duerf net ënnerbrach ginn, well soss alles verdierft. A bei der Liwwerketten, do muss mer oppassen, dass kee fault Glidd sech an déi Ketten eraschläicht, déi eis dann alles verdierft. Dir wëllt da mat propperem Gewësse konsuméieren, oder net? Duerfir sollte mer vu vir bis hanne wëssen, wéi eppes produzéiert gëtt a wou et hierkënnt. Ech wëll sécher sinn, dass mäi Wäin net mat Pestizide belaascht ass an dass fir mäi Kaffi a mäi Kakao keng Kanner sech hu missen de Réck kromm schaffen oder e Chauffer fir en Hongerloun huet missen 30 Stonne riit duerch hannerm Camion sëtzen, fir dat alles heihinner ze kutschéieren. Et kann dach net sinn. Net fir mäi Gezei an net fir aner Wueren a Servicer. Et wäert eis dann net egal sinn, ob d'Mënscherechter iwwerall respektéiert ginn an d'Ëmwelt protegéiert gëtt. Misst dat net endlech elo zu Lëtzebuerg an a ganz Europa iwwer e Gesetz gereegelt ginn? Endlech Neel mat Käpp maachen? Dach, dat geschitt jo elo. Mee ausgerechent fir d'Finanzindustrie a ganz speziell fir d'Investmentfonge soll eng Ausnam an deem Gesetz gemaach ginn. Si sollen net obligéiert ginn, sech Gedanken ze maachen, a wéi eng Firmen si d'Suen investéieren. D'Aen zou an de Kapp an de Sand, wat d'Mënscherechter betrëfft. Wat ech net weess, dat mécht mech net hees. A bis elo ginn si nach ëmmer vun enger ganzer Rei Regierungen an dëser Approche ënnerstëtzt, och hei zu Lëtzebuerg. Wéi soen d'Politiker ëmmer, d'Finanzindustrie, dat ass dach keng Mëllechkou, déi een ouni Enn sträiche kann. Nee, et ass wierklech keng Mëllechkou. A mengen Aen ass et eng helleg Kou, déi permanent Extrawurschte gebrode kritt. Schluss elo mat den Extrawurschten! All Wirtschaftssecteur, och d'Investmentfongen an d'Finanzindustrie, mussen dach d'Mënscherechter respektéieren. An un d'Ëmwelt an d'Klima muss och geduecht ginn. An duerfir muss nach e wäite Wee gemaach ginn, wéi lo déi neisten Etüd vun der Initiative pour un devoir de vigilance weist. Kuckt Iech se un op www.initiative-devoir-de-vigilance.org.